Mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami, si tetap setia ras kami bergabung i bas channel YouTube kami enda. Kami ngataken bujur man bandu kam kerina. Sangap kam encari, sehat-sehat kam, tetap megegeh i bas pengarak-ngarak Tuhan si nemani kegeluhenndu kam kerina kekelengen kami. E maka i bas paksa enda seh kami enda paksana kita, lako banci mempersiapken dirita ikut merenungken Kata Dibata si menjadi perenungen i bas perpulungen jabu-jabunta minggu enda. Mari ras kita ertoto. Ipuji kami, Tuhan, gelarNdu si mbelin, si natang-natang kegeluhen kami, si ngkelengi kami, dingen mereken kecukupen geluh kami i bas Kam nari ialoken kami. Bujur Bapa, i bas lias ras perkuah ateNdu. Ajari kami nuriken ras erbelas kerna Kam, penampat Kesah Si Badia si arapken kami nemani kami kerina, i bas ngertiken, merenungken, ras nehken KataNdu enda. I bas Kristus enda pengarapen ras pertoton kami. Amen. Kekelengen kami kam kerina, Kata Dibata si menjadi renungenta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabunta, mari sioge Pustaka Si Badianta, erpalasken kitab 2 Korinti pasal 4, iogeken kami ayat 1 seh ku bas ayat 6, si menjadi pengogen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabunta. Bagenda katana, "Erkiteken pendahin kami e erpalasken perkuah ate Dibata, e maka la kami erleja-leja. Enggo itulak kami kerina perbahanen si erbuni-buni, si erbahanca mela iakap kami. Kami labo nggeluh nipui, bage pe labo iputarbalikken kami Kata Dibata. Tapi kebenaren si icidahken kami e jadi sada pujin kerna diri kami, gelah kami ialoken kerina pusuh peraten manusia i adep-adepen Dibata. Janah adi kin Berita Si Meriah si iberitaken kami e tertutup denga man kalak, e tertutup man kalak si perlawesna kempak kebenen nge ngenca. Kalak e kalak si la tek, si ukurna enggo ipepentang dibata palsu jaman enda. La ipelepasna kalak e ngidah terang si nalsal erpagi-pagi si sangana mbincar man bana. Terang e, e me Berita Si Meriah, si ncidahken kemulian Kristus si segambar ras Dibata. Labo kerna diri kami si iberitaken kami, tapi kerna Yesus Kristus selaku Tuhan, janah kami enda budakndu erkiteken Yesus. Dibata kap si ngataken, 'Ersinalsallah terang i bas gelap nari.' Ia me pe Dibata si erbahanca terang e ersinalsal i bas pusuhta, gelah jelas man banta pemeteh kerna kemulian Dibata si teridah bas ayo Kristus." Enda me sebagai pengogen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Janah tema si ipeseh man banta e me, "Idilo jadi terang." Enda sada wujud gereja si ideal i bas kegeluhenta. Sekali nari ikataken kami mejuah-juah nande bapa turang senina kekelengen kami i bas Tuhan. Uga beritandu? Tentu mbelin pengarapen kami sehat, diberkati, dan bisa menjadi berkat. Amin. Enda harapenta kerina. Jadi, i bas kita lako banci memahami, menerapken panggilen tema si menjadi bahan perpulungen jabu-jabunta enda, sada hal si perlu enda guna banci sada perenungen penggejapen si seri aku ras kam i bas kita ngorati kata enda, emkapen. Kita melihat situasi doni inganta tading. I ja amin pe doni inganta tading enda mengalami satu perubahan ras perkembangan. Tentuna enda sepaham kal kita. Perubahan itu terjadi begitu cepat, si banci menggoncang kehidupenta sebagai kalak si tek. Si erbahanca kita mendapat tantangan bahkan tekanan daripada perubahan si ialami doni inganta tading i bas paksa enda. Bahkan dari sisi lain, erkiteken terjadi perubahan si lit i bas doni enda, banyak yang terancam situasi kegeluhenta. Guna ngidah perubahan doni enda, la banci lang kehadiran gereja itu perlu dia peka terhadap kejadin-kejadin, situasi doni si berubah enda. Perubahan enda la banci lang kehadiran gereja e bisa menyesuaikan pelayanan i tengah-tengah perubahan ras perkembangan si jadi i bas doni enda. Dunia bisa berubah, situasi bisa berubah, pelayanenta pe banci berubah, tapi satu hal yang tidak bisa berubah dari satu hal koridor pelayanan gereja i bas perkembangan zaman enda, emkapen kita harus menjaga dasar teologi panggilan gereja itu tidak boleh berubah. Jadi guna si e me, tentuna uga banci mewujudkan kehadiran gereja menjadi sira ras terang erpalasken amanat si ituriken Yesus i bas Matius pasal 5, khususna i bas ayat 13 sampai dengan 16, enda me si jadi perwujuden si harus sipahami ras sidalanken erpalasken perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Kekelengen kami kam kerina. Adi sinen si menjadi renungenta enda, kita melihat satu dasar panggilen Paulus i bas ngelai. Enda siidah i bas ayat 1. Kai kin dasar panggilen Paulus i bas ngelai? Emkapen erkiteken perkuah ate Dibata. Dia bekerja rikutken uga perkuah ate Dibata, e maka semangat melayani itu tidak pernah redup oleh situasi si terjadi. Semangat melayani e la pernah ia menyerah dengan situasi dan keadaan. Tapi semangat tetap membara erkite-kiteken enda perkuah ate Dibata si ialokenna. Ras enda me si njemba ras memotivasi Paulus, seh maka ia la erleja-leja i bas erberita kerna dahin-dahin ngembarken Berita Si Meriah si harus ilakokenna. Enda tentuna jadi sada motivasi si mbelin i bas ia ndahiken dahin erberita si meriah. Amin pe itulak kalak, la iregaken kalak, iraguken kalak, tapi semangat berkobar erkiteken perkuah ate Dibata si mbelin, jadi sada ulu gegeh ras pe keriahen i bas ia ngembarken kata Dibata. Poin si peduaken, emkapen siidah i jenda erpalasken bahanta enda, uga si icidahken Paulus arah perikop, khususna i bas ayat 2, emkapen Paulus menolak perbahanen si la payo alu mewujudken kebenaran i bas ia erberita si meriah. Jadi integritas Paulus i bas melayani, emkapen labo ia nggit nipu-nipu, labo iputarbalikkenna kebenaren kata Dibata e, tapi ipicuna dirina guna tetap terus mpekena kualitas dirina. Dia selalu membenahi dirinya dan dia selalu menerima kritikan. Gelah banci i bas erberita si meriah e, labo berarti kai si ilakokenna e dia menganggap dia sudah benar dalam segala hal. Dia selalu membenahi dirinya, mpekena dahin-dahin si payo, baik i bas pelayanan bage pe pusuhna, termasuk i bas kerina kecibal kegeluhenna. Ia selalu mpekena dirina gelah banci arah kehadirenna, arah kai si ilakokenna, banci doni enda diperbaharui dengan pelayanan dan kehadiran Berita Si Meriah guna nerangi doni enda. Enda si iberitaken Paulus i bas ayat si peduaken. E maka si peteluken siidah i jenda erpalasken natsta enda, sinen i bas ayat 3 ras ayat 4, sangat jelas sekali Paulus menjelaskan ungkapen bahwa i bas realita, i bas ndahiken dahin Berita Si Meriah e, labo kerina kal kalak ermeriah ukur i bas ndahiken bage pe ngaloken Berita Si Meriah e. Tapi i jenda iberitaken Paulus amin pe lit kalak si nulak Berita Si Meriah e, ras kalak tertutup guna ngaloken Berita Si Meriah e, ras enda erbahanca kalak la tek, ras enda ipepentang pusuh peratenna rikutken pengajaren-pengajaren palsu i bas jaman enda. Enda kerina semakin tertantang Berita Si Meriah e harus ipeseh. Sebab la banci lang, labo gampang nuanken Kata Dibata, bahkan Berita Si Meriah e guna banci ialoken kalak si deban. Realita yang harus kita hadapi guna banci erberita si meriah, labo ketika kita sampaikan kabar baik itu semua orang bisa menerima. Tantangan pasti ada. Dalam medan pelayanan i bas erberita si meriah pasti lit. Enda enggo idah Paulus. Artina ungkapenna enda nuduhkensa bahwa labo enda kita banci menyerah rikutken situasi yang ada. La gia aloken kalak berita si ipeseh e, tapi sampaikanlah itu. Amin kondusif atau tidak kondusif waktunya, Berita Si Meriah harus ipeseh. Enda sada berita penjelasen si ipesehken Paulus erpalasken ayat 3 ras ayat 4. E maka selanjutna poin si peempatken sinen i bas ayat 5. Jenda Paulus nuriken ras pe ncidahken bahwa orientasi pelayanan Paulus itu sangat jelas sekali. Kai si ituriken Paulus i jenda emkapen itu untuk Tuhan, labo gelah kami si ermulia. Paulus tidak pernah mengambil kemuliaan Tuhan dalam pemberitaan Berita Si Meriah. Paulus mengerti dan memahami siapa dirinya. Tapi kerina enda idalanina ras ipesehna gelah Dibata je si ermulia, labo dirina selaku perberita si meriah. Ini penting sekali kita pahami bersama. Jangan sempat kita mengambil alih dari kehadirenta, kemampunta ras kehebatenta. Kita je si ermulia. Tapi nina Paulus, orientasi pelayanan itu jelas mempermuliaken Dibata. Janah poin si pelimaken emkapen i bas ayat 6, si menjadi renungenta arah bahan perpulungen jabu-jabunta enda emkapen. Uga enda sura-sura Dibata, gelah banci gelap pasti salih jadi terang, kuncina i jenda nina Paulus, nggit kita ipake jadi terang e. I bas kita nggit ipake jadi terang, berarti kita berani menerobos kegelapen e gelah mewujudken terang si ersinalsal jadi i je. Ras kemulian Dibata me si teridah i bas ayo Kristus si ngelayasi kerina terang si ialoken kita ras idalanken kita i bas erberita si meriah. Jadi enda me si menjadi piga-piga pointer, si menjadi hal si njemba kita lako banci si renungken kata enda ku bas kegeluhenta i bas paksa si genduari. Poin si pertama si menjadi responta i bas ngaloken kata Dibata enda emkapen. Sinen doni i ja kita tading paksa enda. Satu hal yang perlu kita tanamkan adalah jangan sempat gereja e kehilangan identitasna. Gelahna banci jadi sira ras terang. Gelah banci sira ras terang kehadiran gereja e ngasup memasuki dunia kegelapen enda menjadi terang si ersinalsal. Kehadiran gereja e banci membere dampak rasa dan makna bagi kehadiran gereja yang ideal i bas masa-masa kegeluhen si genduari. Si peduaken si menjadi responta. Adi ngerana kita soal gereja yang ideal, enda kita bukan hanya berbicara soal kuantitas atau pertambahan jumlah anggota, tapi harus kita berbicara juga soal kualitasna, e me kap kualitas iman. Terjeng i ja kehadiran gereja e enggo memberi dampak ku bas pertumbuhan gereja ras kualitas kiniteken perpulungen e. Terjeng i ja kehadiran gereja e enggo memberi dampak ras makna ngergaken tinepa Dibata si lit i bas doni enda. Kualitas diri, kualitas iman jemaat e, enda banci teridah dari segi pertumbuhan spiritualitasna i bas ia ngalaken kerina situasi kegeluhen i bas doni enda. Janah si peteluken respon yang bisa kita ambil adalah, uga kita njadiken Kristus sebagai takal perpulungen, seh maka berdampak i bas kita ndalanken kerina dahin-dahinta, la terjeng i bas pelayanen, tapi i bas sikap kegeluhen si tep-tep wari, enda berorientasi uga harapen ras pe uga sura-sura Kristus si harus sidalanken i bas kegeluhenta. E makana si peempatken, gereja hadir i bas erbage-bage situasi perpulungen. Ras pe kita i bas paksa enda, sebab adi ikataken kita berteologi ertina kita bisa bergumul dalam konteks kehidupan apapun yang terjadi i bas paksa-paksa kegeluhenta enda. E maka i bas paksa enda ka pe iarapken gereja e menjadi gereja yang bisa berperan penting dalam segala hal, mewujudkan ermulia Dibata i bas kerina karya-karya tinepa Dibata e, ras kita bage ka pe kehadirenta kerina banci mpermuliaken Dibata i bas kerina kai si enggo ijadikenNa. Enda me sebagai hal menjadi perenungen si banci bereken kami i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Semangat kita kerina, semangat berbuat baik, semangat kita ngelakoken si terbaik i adep-adepen Tuhan. Jadilah kita memberi makna, berdampak, bere rasa, nerangi i bas kegeluhenta. Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina, ras selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu man banta kerina. Ertoto kita. Bujur i bas lias ras kekelengenndu Tuhan, pasu-pasu kata Dibata si menjadi renungen i bas kami ngikuti perpulungen jabu-jabu enda. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amen.